Shalom. Bakunze ibiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Ndabifurije indwi nziza y'umugisha. Haleluya. Indwi nziza y'umugisha. Iyi ni indwi ya mbere dutanguye y'ukwezi kwa gatanu. Iyi ndwi mu by'ukuri izababera indwi nziza y'umugisha. Paulo yabwiye Abafilipi ijambo ryiza cyane 4:19 aravuga ngo kandi Imana yanje izobamara ubukene bwanyu bwose kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Imana ibamara ubukene bwanyu bwose. Hari ubukene butandukanye. Hari ubukene bwo mu buryo bw'umwuka. Bavandimwe, hariho abantu bakenya Imana. Ukabaho mu buzima bwawe ukenya Imana. Ugakena Imana pe. Ugakena ugasanga ubuzima bwawe no kubana n'Imana. Ndakwifurije ngo Imana ikumare ubwo bukene. Imana ikumare ubwo bukene. Ubukene busanzwe, ubukene bwo kuburanirwa. Imana yacu ibasha kubasanza. Imana yacu ibasha kandi Imana yacu izobamara ubukene bwanyu bwose kuko itunga ry'ubwiza bwayo riri muri Kristo Yesu. Yesu abahezagire. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo ino ndwi uzagira ikiganza cyiza. Reka nkwifurize kuzagira ikiganza cyiza cy'Imana. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana kizabe ku buzima bwawe. Dusome mu gitabo cya Ezra. Igitabo cya Ezra igice cya 8 umurongo dutangire ku murongo wa 31. Haravuga ngo maze ku munsi ugira 12 uko kwezi kwa mbere turahaguruka tuva kuri urwo ruzi Ahavu ngo tuje Yerusalemu. Ikiganza cy'Imana yacu kiba kuri twebwe. Haleluya. Reka nkwifurize ngo ikiganza cy'Imana yacu, Imana yawe kibe ku buzima bwawe. Aho uzohaguruka hose uja ku kazi, uja mu rugendo, ahantu hose uzoje, mu bikorwa byawe bya misi yose. Reka ngusengere nkwifurize ikiganza cyiza cy'Imana. Haleluya, haleluya. Iradukiza ngo ntitugwe mu maboko y'abansi batujyamiye mu mayira. Imana izakurinde inzira z'abansi zizofata ubusa, inzira zabo zizabe mu mwijima n'ubunyere, niko Dawudi yavuze. Iradukiza ngo ntitugwe mu maboko y'abansi n'abatujyamiye mu mabira. Haleluya. Abantu bose bazogira umugambi wo kujyamira mu mayira yo kukugirira nabi, izo nzira zabo, izo nama zabo zizofata ubusa. Yesaya yaravuze ngo bazoje inama bafate n'ingingo, nta nimwe izoshika kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Imana yacu izoburizemwo imigambi y'umwanzi ku buzima bwawe. Ahubwo ikiganza ciwe, ikiganza cy'Imana yacu kizogendane nawe. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana yacu kizobe ku bana bawe, kizobe ku rugo rwawe, kizobe ku kazi kawe. Ikiganza cyiza cy'Imana yacu iratwemerera ko tujana. Haleluya. Ikiganza cy'Imana yacu kibana natwe. Haleluya. Mu ngendo zawe zose uzogera kuno kwezi, ikiganza cyiza cy'Imana. Mu buzima bwawe, mu kazi kawe, ndagusenga ikiganza cyiza cy'Imana. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana yacu kizobe kuri wewe. Oh, amen. Igice cy'indwi muri gitabo cya Ezra umurongo wa 6 baravuga ngo uwo Ezra araduga ava i Babuloni kandi yari umunyabwenge w'ibyanditswe kandi umuhanga mu byagezwe bya Mose byatanzwe n'Uhoraho Imana ya Bisiraheli. Umwami amuha ibyo amusabye byose. Umwami amuha ibyo amusabye byose abiheshejwe n'ikiganza cy'Uhoraho Imana yiwe cyari kuri we. Haleluya. Reka ndakubwire naho Imana izaguheshe cya kindi ijya dosiye imaze igihe kirekire iri hariya. Iriya dosiye uri kurasengera, iyi kiganza cyiza cy'Imana kizaguheshe, kizayiguheshe. Umwami arabinyemerera ampa ibyo musabye byose mbehejejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana kiri kuri jewe. Ndasenze ndagusengeye ngo ikiganza cyiza cy'Imana kiguheshe icyo kintu maze imyaka myinshi urindiriye. Kuno kwezi kukubera ukwezi kw'imfura pe. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana. Oh, glory. Haleluya. Ijya dosiye. Haleluya. Hari umuntu ndiko ndabwira uri kuranyumviriza. Umva. Umwami amuha ibyo amusabye byose. Amuha ibyo amusabye byose abiheshejwe n'ikiganza cy'Uhoraho Imana yacu cyari kuri we. Umwami Yesu aguhe ibyo. Umwami Yesu abiguhe nawe. Umwami Yesu aguha ico umaze igihe kinini usengera. Samweli wa mbere igice cya 18 umurongo wa 14 haravuga ngo kandi Dawidi yagira ikiganza cyiza mu byo akoze byose kuko Uhoraho yari kumwe nawe. Ndagusengeye ngo Uhoraho azogendane nawe. Uzogira ikiganza cyiza kuko uzokora ko cyose. Uzogira ikiganza cyiza. Avande mureke twimenyereze kwatura amajambo meza nkayo. Atura muri kino gitondo kwatura ikiganza cyiza cy'Imana. Ucature ku bantu, ucature ku kazi kawe, ucature ku mugabo wawe, ucature ku rugo rwawe. Ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwanyu. Kandi Dawidi yagira ikiganza
cyiza mu byo akoretse, mu byo akora byose. Ibyo ukora byose nawe atura rino jambo, mwami pakugira ikiganza cyiza kuri bino bintu nkora. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana. Kandi uhoraho yari kumwe nawe. Kandi uhoraho yari kumwe nawe. Igice cya kabiri mu gitabo cya Nehemiya umurongo w'8 haravuga ngo bo nicyete nshira Asafu umurinzi arinda ikibare cyawe kugira ngo ampe ibiti byo kubaza ibikingi by'amarembo y'igihome cy'abashibami cyo ku ngoro, bo nibyo uruzitiro rw'igisagara n'iby'inzu zo bamwo. Nuko umwami arabinyemerera abitewe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri jewe. Uyu ni Nehemiya agiye kugenda kubaka inzitiro, kubaka amarembo. Haleluya. Ngo umwami amuha ibyo yarakeneye byose ngo abitewe n'ikiganza cyiza cy'Imana. Bavandimwe, Nehemiya ageze imbere y'umwami, ngo umwami aramubaza, Nehemiya we niki ushaka? Shaka kuje iwacu kubaka. Aramubwira ngo niki kindi ndakeneye ngo unyandikire umpe n'ibiti by'ubwami. Ngo umwami amuha byose ibyo yamusabye ngo abiheshejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana cyari kuri we. Haleluya. Ndagusengeye mwene data uri kuranumviriza, ndatuye ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwawe. Ndatuye ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwawe. Ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Ikiganza cyiza cy'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Daniyeli igice cya 6 umurongo wa 28 aravuga ngo ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro umuperezi, Daniyeli agira ikiganza cyiza. Ku ngoma ya Dariyo no ku ngoma ya Kuro, Daniyeli agira ikiganza cyiza. Ndakwifurije nawe kugira ikiganza cyiza. Ndangirize mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 39 umurongo wa 3. Twumviye umugabo umuhungu witwa Yosefu. Yosefu atona kuri we aba ingendanyi yiwe, maze amuhindura umubwirizwa wo mu rugo rwiwe, amuzeza ibyo yarafite byose. Maze uhereye igihe yamugira umubwiriza wo mu rugo rwiwe, akamuzeza ibyo yarafite byose. Uhora wacamu umugisha, acaho umugisha urugo rwo mu Munyegiputa kubwa Yosefu umugisha, kubwa Yosefu umugisha uhoraho uba kuvyo yarafite byose mu rugo no mu ndimiro. Umurongo wa 21. Ariko uhoraho abana Yosefu amugirira neza, amuha gutona ku murizo w'ibihore. Bavandimwe, Yosefu aho yagenda kose yari afite ikiganza cyiza ku buryo yageze mu rugo rwa Potifari. Ubuzima bwo mu rugo rwiwe burahinduka no mu mirima ye. Haleluya. Reka ndagusengere usengere n'abakozi bawe bagukorera. Abakozi bagukorera, nimba unyumviriza hano urwanyumviriza ufite abakozi bagukorera, ubasengera bazabagira ikiganza cyiza. Bazabagira ikiganza cyiza mu kwakira abakiriya, mu kuvugana n'abantu. Nimba ufite abakozi bagukorera, ndagusengeye muzubasengera ubabwire ngo Mana ubatuyeho amajambo bageze bagira ikiganza cyiza mu byo bakora. Yosefu yageze kwa Potifari agira ikiganza cyiza, agira umugisha urenze. Ndakwifurije inondwe kuzogira ikiganza cyiza cy'Imana. Yesu aguhumugisha. Turagukunda Yesu. Haleluya. Warabimwemerera ngo biheshejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana. Mana, hari ibyo ari byacu ugomba kutwemerera kubera ikiganza cyiza cy'Imana. Ndasengeye umwene data, hari ibyiwe bimaze imyaka byaraboshwe, bimaze imyaka biri ahantu, bimaze imyaka byarugaraniwe mu bibanza bitandukanye. Ndamusengeye ngo haleluya, ikiganza cyawe cyiza gikureho. Haleluya. Gikureho iriya dosi aho imaze imyaka. Ikiganza cyawe cyiza kimuremera ishimwe. Ikiganza cyawe cyiza kimukoreye igitangaza mwami. Arabimwemerera abiheshejwe n'ikiganza cyiza cy'Imana. Urakoze cyane Mana. Ikiganza cyawe cyiza kibe ku buzima bwiwe. Ikiganza cyawe cyiza gikize uyu muntu arwaye. Ikiganza cyawe cyiza kibohore uyu muntu amaze imyaka myinshi amerewe nabi. Ikiganza cyawe cyiza. Haleluya. Ikiganza cyawe cyiza kibe ku bana bawe. Urakoze mu izina rya Yesu. Amen. Ndabifurije ikiganza cyiza cy'Imana. Mana, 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 mana,